Жеӏэ Умар радиаллаху анху, зэгуэрым, жи, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, дыбгъэдэсу, зы махуэ гуэрым зылӏ къыкъуэкӏащ, и щыгъыныр егъэлеяуэ хужьщ, и щхьэцыр егъэлеяуэ фӏыцӏэщ, гъуэгум тетауи ауэдэфэ темыту, дэ тщыщуи зы цӏыхум ар имыцӏыхуу. Мис апхуэдэу къакӏуэри, бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэсэлэм, къыбгъэдэтӏысхьэри, и лъэгуанжьитӏыр, мобы и лъэгуанжьитӏым пэщӏигъэуващ, гъунэгъуу игъэуващ, и ӏитӏыр и куэм куитӏым трилъхьащ. Трилъхьэри жиӏащ, Уа Мухьэммэд, ахбирни анил ислам. Япэ дыдэу упщӏэ итар ислам жиӏэра? Ислам щӏэупщӏа. Мис абы къыщыщӏэупщӏэм цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхэм и гугъу къыхуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Шэхьадэр, шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр, унэрщ. Каӏбэ жиӏэм, нэгъуэщӏ жиӏэм, унэрщ. Унэр хьэдж пщӏынырщ. Хуэдэ унэ Каӏбэрэ пхузэфӏэкӏмэ, гъуэгу хуэбгъуэтмэ, абы укӏуэнщ, хьэж пщӏынщ. Ар жиӏа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, модрейм сэдэкътэ жиӏа. Сэдэкътэм лӏо къикӏыр? Пэжщ, пэжщ жыпӏар. Атӏэ ягъэщӏэгъуа дауэ мы езыр щӏэупщӏэу икӏи пэжщ жыпӏар жиӏэу. Нтӏэ иманыр зиӏысыр къызжеӏэ, абы и хъыбар къызжеӏэ щыжиӏэм, иманым мыращ жери, моду зэрызэхэлъыр жери, и пкъыгъуихыр къыжиӏа. Къыхэща Аллаху Тэхьэлар уи фӏэщ хъуныр, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъун. Адэкӏэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, Аль-Къэдэрым и хъерри и шэрри уи фӏэщ хъунщ. Мис апхуэдэу щыжиӏэм жэуап къыщритым, пэжщ жыпӏар жиӏащ аргуэру. Ихьсаным къысхутепсэлъыхьыт-тӏэ щыжиӏэм, Ихьсан мыращ зиӏысыр жиӏа. Алыхьым ухуэпщылӏын плъагъу хуэдэу. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Адэкӏэ Джибрил алейхи сэламыр зыщӏэупщӏар сыхьэтращ. Къемэт махуэм и цӏэхэм ящыщ ас-саа. Абы и гугъу къысхуэщӏ щыжиӏэм, зэупщӏам, еупщӏам нэ нэхъыбэ ищӏэкъым, зэупщӏам жиӏа абы теухуауэ. Нтӏэ абы и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэ щыжиӏэм, мыхьэращ, мыхьэращ жиӏэри абыхэм ящыщ зыгуэр къыжриӏа, абыхэм щыщу пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужын, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ, мэлыхъуэхэр, унэ, дэщӏеинкӏэ зэпеуэнхэ, зэхьэзехуэнхэ. Жери, мис ар жиӏа иужькӏэ, абы и жэуапыр кърита иужькӏэ ежьэжащ. Иужькӏэ зы зэман текӏа иужькӏэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Умар къеупщӏащ, а къакӏуэу къыдэупщӏар хэтми пщӏэрэ, жери щыжиӏэм ищӏэтэкъыми, Аллаху уэ расулуху а'лам, тӏум нэхъыфӏу ящӏэ, жиӏа. Ар жиӏа Джибрил, Къэкӏуауэра фи диныр фигъэщӏэжыну, фи диныр къывгуригъэӏуэжыну, жери ара хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Муслим, Муслим и закъуэ. Адэкӏэ етӏуанэ жиӏэр уэтукъимэ ссала, нэмэзыр зэфӏэбгъэувэнщ, нэмэзыр щыту пщӏынщ. Нэмэзыр пщӏын жиӏэм, атӏэ нэмэзыр зэфӏэбгъэувэнщ. Лӏо абы къикӏыр? Абы къикӏыр нэгъэсауэ пщӏын жиӏэурэ хэтын хуейхэр псори хэт, и рукнхэри, и шэртхэри икӏи и уаджибхэри псори хэт. Тэмэм, нэмэзыр, нэмэзыр щыжиӏэкӏэ абы фардри суннэри хеубыдэ къапщтэу щытмэ а псалъэм. Ара? Нэмэзыр пщӏыныр. Аращи, ислъам псалъэм хеубыдэ шэч хэмылъу а псапэ нэмэзыр икӏи фард нэмэзыр икӏи. Ауэ рукну щхьэхуэу къапщтэу щытмэ, ар къыбгурызыгъэӏуэжыр нэгъуэщӏ хьэдисщ ткӏийуэ а фард нэмэзыр зэрыщытыр. Шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр хьэдж пщӏыныр. Мы тхур, тхури щымыӏэжу щытмэ, диныр цӏыхум зыри бгъэдэмылъыжу ара? Абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ щыӏыххэкъымэ, къыбгурымыӏуэни абы хэлъкъымэ. Ауэдэ къабзэуи мы тхум щыщу а шэхьадэтитӏыр ипэ итыр. Мис а итӏур къэту щытмэ, цӏыхум диныр зэрыхэмылъыр, диныншэу зэрыщытыр абыкӏи ари гурыӏуэгъуэ. Ауэ абы нэмыщӏ акӏэ къэкӏуахэр, нэмэз, сэджыт, хьэж, нэщӏхэм. Мис ахэм ящыщ зыгуэр къигъэнауэ щыщу щытмэ, цӏыхур диныншэ хъурэ, диным икӏа хъурэ, сэ сщӏэрэ. Мис абы теухуауэ ӏэджэ зэтемыхуэныгъи щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм я дей. Ауэ нэхъыбэ дыдэу псалъэмакъ къызэрыкӏар икӏи нэхъыбэу зэтемыхуэныгъэ зытеухуауэ щытыр икӏи нэмэзра етӏуанэу къакӏуэра. Абы и щхьэусыгъуэри нэмэзым и мыхьэнэр инщи ара, абы теухуауэ нэхъ игъэткӏийуэ хьэдис куэд къэкӏуащи ара. Щӏэныгъэлӏ гуэр зыгуэр къызэупщӏащ, жери жеӏэ, гузэвауэ щытауэ сэ сщӏэрэ. Мис ауэдэу зыкъысхуигъэзащ. Сэ сымуслъымэныжу пӏэрэ? Муслъымэнхэм сахубжэ хъуну пӏэрэ? Хьэмэрэ нэгъуэщӏу пӏэрэ сэ сызыщыщыр, жиӏэу. Сыт къэхъуар? Мазэ бжыгъэкӏэ нэмэз зыр къэзгъанэри сщӏакъым, жиӏа. Мис ауэдэурэ тӏэу-щэ къысхуихуащ, жиӏа. Щӏэздзэжым, хыфӏэздзэжым, щӏэздзэжым, хыфӏэздзэжым. Абы теухуауи зыгуэрхэм сеупщӏат, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ зыхужаӏэ гуэрхэм сеупщӏати, языныкъуэхэм уэ Умуслъымэныжым, диныншэ ухъуа? Сэ сщӏэрэ уи нэчыхьыр икӏи къэбгъэщӏэрэщӏэжын хуейщ, уи ӏиманри къэбгъэщӏэрэщӏэжын хуейщ, шэхьадэтри етӏуанэу жыпӏэжын хуейщ, жиӏащ. Языныкъуэхэм хьэуэ, тобэ къэхьыжи, блэкӏар пшыныж. Аращ къызжаӏар, дяпэкӏэ зыхуэсакъыж. Языныкъуэхэм пшыныжи, пшыныжми ухэмыту, Тэубэ къэхьыжи, нафилэ нэмэз нэхъыбэу щӏы, мис абыкӏэ уи ӏуэхур нэхъ зэтеувэжа хъунщ. Мис ауэдэрэ къызжаӏащи, иджы сыт жиӏэр езым, мыбы нэгъуэщӏ зыгуэр сигу къигъэкӏыжащ, мыпхуэдэ жызыӏэ гуэрхэри щыӏэщ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ гуэрхэр жери. Цӏыхум зы нэмэз закъуэ къигъэнауэ щытмэ, и уэкътыр иригъэкӏамэ, щхьэусыгъуэ имыӏэу. Ауэдэр джаур хъуа, диным икӏа, ауэдэр дунейм ехыжмэ икӏи ягъэпскӏым, джэбынми кӏуэцӏалъхьэӏым, жэназы нэмэзи тращӏэӏым, муслъымэнхэм я кхъэми щӏалъхьэӏым, атӏэ сэ сщӏэрэ псэущхьэ гуэр лӏамэ зэрыхыфӏадзэжым хуэдэу, дашу зэрыхыфӏадзэжым хуэдэу дыбошри хыфӏыбодзэж. Е сэ сщӏэрэ абы мэ къихьыну, и мэм цӏыхухэр къалъэмыӏэсын папщӏэ щӏэптӏэми ягъэ кӏынукъым, жаӏэу. Мис ауэдэ. Ауэ ар хьэдэгъуэдахэщ. Ауэдэр цӏыху гуэрым хуэгъэзауэ, мис мыр уэ пхуэгъэзащ жыпӏэу жыпӏэныр. Мыуэдэр джаур хъуащ жыпӏэныр, а джаурыгъэм къыпкърыкӏыжа ахькамхэри зыгуэрым ехьэлӏащ жыпӏэу а къомыр зэхуэпхьэсу зы цӏыхум теухуауэ жыпӏэныр, ауэдэу зэгъусэу жиӏауэ зы щӏэныгъэлӏ щыӏэу си фӏэщ хъукъым. Икӏи мы дунейм зы ӏимам гуэри ар къыбгъэдэкӏауэ пхужыӏэнукъым. Япэрауэ, ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэм, сэ иужьу жытӏам, абы ехьэлӏауэ нэхъ ткӏий дыдэу щыӏэ еплъыкӏэ къыхихауэращ. Нэхъ ткӏий дыдэу щыӏэ зы нэмэз закъуэ цӏыхум къигъэнауэ щытмэ, джаур мэхъу жыхуаӏэр. Ауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр сыт? Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр цӏыхум нэмэз имыщӏу щытмэ, гуэныхьышхуэ илэжьу ара, гуэныхьышхуэ къаӏэщӏэщӏу ара, диным изыш лэжьыгъэу щыткъым. Ара зытетри имам Абу Хьэнифи, Малики, Аш-Шафии, мыдкӏэ уеблэмэ имам Ахьмэди рахьимэхуллах и зы еплъыкӏэр апхуэдэу. Ар зытещӏыхьар псори зыхуэпхьэсыжу щытмэ, аят къэкӏуари, хьэдис къэкӏуари, псори зыхуэпхьэсыжу щытмэ, нэгъуэщӏу уеплъыфынукъым, жаӏэ. Нэгъуэщӏу уеплъыжу щытмэ, мис а муӏтэзилэ е хъэуаридж жыхуаӏэхэм я еплъыкӏэм бетэмалу утехьэнкӏэри хъуну. Дэ зэрытщӏэщи, жыхьэнэмэм зи гум иманым щыщ зыгуэр мащӏэ дыдэми илъыр зи гум илъыр Алыхьым жыхьэнэмэм къыхинэнукъым, жиӏауэ щыӏэ. Нэгъуэщӏу Ла илахэ иллаллахыр къабзэу игукӏэ жызыӏа жэнэтым ихьэнущ жиӏауэ щыӏэ. Нэгъуэщӏу сэ сщӏэрэ мис а Абдуллах ибн Джудӏан жерикӏи джахилие зэманым щыӏа зыгуэр псапэ куэд илэжьу. Сэ сщӏэрэ хьэщӏагъэ теухуауэ хуабжьу цӏыхуфӏу. Мис абы теухуауэ еупщӏахэт алейхи сэлату уэсэлам. Абы диныр къимыщтэу дунейм ехыжатэ. Ауэдиз фӏы ищӏар зыгуэркӏэ сэбэп къыхуэхъужыну жари. Лӏо жиӏауэ щытар алейхи сэлату уэсэлам. Хьэуэ жиӏа абы и гъащӏэм Рабби гъфирли хъатиӏати еумэ дин жиӏакъым. Къемэт махуэм я Аллахь си гуэныхьыр къысхуэгъэгъу жиӏэу и гъащӏэм Аллахьым зыхуигъэзакъым жиӏэкӏэ. Мис ари я дэлил абы щӏэныгъэлӏхэм. Дауэ зэрыдэлилыр? Мис ар жиӏатэмэ, фӏэщхъуныгъэ бгъэдэлъатэмэ, къелынут жиӏэура, къелыну гугъэ гуэр щыӏэт жиӏэура. Нэгъуэщӏ къыщӏигъуакъым, сэ сщӏэрэ ар жиӏатэмэ, адэкӏэ сэ сщӏэрэ нэмэз ищӏатэмэ, зыгуэркӏэ сэбэп къыхуэхъунт жиӏакъым, атӏэ мо зыра жиӏар алейхи сэлату уэсэлам. Рабби гъфирли жиӏакъым жи абы и гъащӏэм. Ар жиӏатэмэ, къелынут жиӏэура, модрей ищӏами сэбэп къекӏыжынут. Ауэ, дауикӏи, фӏэщхъуныгъэ бгъэдэмылъами, джауру дунейм тетамикӏи, ахэм я ахърэтыр зэхуэдэ хъуну, я дуней тетыкӏам елъытащ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. ӏуэхуфӏ ящӏэу, ӏуэху дахэ ящӏэу тетауэ щыту щытмэ, абы теухуауэ я гӏэзабри нэхъ тынш хъуну. Ауэ жыхьэнэмэм къыхэкӏыну, къелыну ауэдэ гугъэ щыӏэкъым. Итӏанэ цӏыхур диным зэрихьэр сыт? Диным зэрихьэр а фӏэщхъуныгъэра, Ашхьэду ан ла илахэ иллаллах уа ашхьэду анна Мухьэммэдэр расулуллах жиӏэ псалъэмкӏэ йохьэ. Ихьа а лъабжьэ быдэу ува, иджы мис абы къытезыгъэкӏын, а лъабжьэр зыкъутэжын, абы и пӏэ иувэн гуэр быдэу щымыӏэу цӏыхур диным икӏа пхужыӏэну. Ара зытетыр нэхъыбэ щӏэныгъэлӏ. Ауэ языныкъуэхэм зэрыжытӏауэ, нэмэзым псом хуэмыдэжу Цӏыхур диныншэ ещӏ жаӏэ, нэмэз имыщӏу щытмэ. Къызыхахри а мис а хьэдис псоми фщӏэрэ джаурхэмрэ дэрэ дызэзымыгъэщхьыр, ди зэхуакум дэлъыр а нэмэзращ жиӏэр. Ауэ абдежым де джаур жыхуиӏэр е джаурыгъэ жыхуиӏэр ар диныншагъэ жиӏэу къикӏыура, хьэмэ нэгъуэщӏым хуэпхьыфыну ӏэджи къокӏ абы. Уеблэмэ сахьабэхэр псори мыбы теухуауэ зэгурыӏуауэ, щӏэныгъэлӏхэр псори зэтеху, псоми къызэдащтауэ жызыӏэ гуэрхэри щыӏэ, нэмэз зымыщӏыр джаурщ жаӏэу. Ауэ дауикӏи ар пэжкъым. Абы теухуауэ иджмагъ щыӏэтэмэ, а щӏэныгъэлӏышхуэхэу Абу Хьэнифэ, Малик, Аш-Шафиӏи сымэ а иджмагъым ебэкъуэнухэт. Зэи емыбэкъуэнурат, иджмагъ щыӏэу щытмэ, абы хэплъапӏэ иӏэжкъым ӏуэхум, ухэӏэбэну ӏэмал щыӏэжкъым. Ауэ щыӏэкъым. Ара имам Ахьмэд рахьимэхуллах щӏыжиӏэр иджмагъ щыӏэщ зыгуэрым жиӏэмэ, ӏуэхугъуэ гуэрым теухуауэ абы пцӏы еупсщ. Ар жиӏэр сахьабэхэм, табиӏинхэм иужькӏэ, иужькӏэ муслъымэнхэр куэд хъуа иужькӏэ, щӏэныгъэлӏхэр акӏэ-мыкӏэ зэбгрыдза хъуа иужькӏэ, зы ӏуэхугъуэ гуэрым теухуауэ псоми зэакъылэгъуу ар къыздащтащ жыпӏэныр мыбдеж щылъым. Ауэдэ зыгуэр жиӏэу щытмэ, зыгуэрым пцӏы еупсщи, езым имыщӏэу нэгъуэщӏ зыгуэрым зыгуэр жиӏагъэнкӏэ хъунущ, езым химыщӏыкӏыу. Аращи, иджмагъ щыӏэщ жыпӏэу мы ӏуэхум теухуауэ букъуэдииныр ар захуэ. Атӏэ, Зэтемыхуэныгъэ щыӏэщ. Уеблэмэ мес аль-Имам аз-Зухри, а щӏэныгъэлӏышхуэ, ар абы хищӏыкӏын хуея иджмагъ щыӏэрэ щымыӏэрэ. Абы икӏи мыдрей щӏэныгъэлӏ нэхъыбэм жаӏэрэ жиӏэр. Сытымикӏи мы ӏуэхум теухуауэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэ, зыгуэр къиуву хьэуэ зыри щыӏэхэкъым, мыбы и ӏуэхур зэхаха, зэщхьэщыкӏа. Жиӏэу мис ар лъабжьэу зыгъэтӏылъыну зыгуэр иужь къиувэу щытмэ, щоуэ, ауэдэу щыткъым. Ар зы. Етӏуанэрауэ, цӏыхум нэмэз ищӏ, имыщӏмэ, джаур мэхъу жызыӏахэм кърагъэкӏа сыт а ищӏым жиӏэр, нэмэзыр имыщӏын жиӏэр. Зы нэмэз закъуэ къигъэнэнра уи уэхътыр икӏыхукӏэ? Е сэ сщӏэрэ а зэгъусэ пщӏы нэмэзхэм ящыщ зыгуэр тӏум я зы имыщӏу иригъэкӏыу щытмэ, ара зи гугъу ящӏыр? Зи гугъу тщӏыр шэджагъуэ нэмэзымрэ ичындымрэ зэгъусэ пщӏы мэхъу, ара? Зэгъусэ ар щӏэпщӏ щӏэхъур сыт? Я уэхътыр зэхэтщи ара, зы нэмэз хуэдэу щытщ аитӏур. Ахъшэмрэ жэсымрэ Зэгъусэ пщӏы мэхъу. Щӏэхъур сыт? Арикӏи зэхэт хуэдэу щытщи ара я уэхътыр. Аращи, шэджагъуэ нэмэзыр цӏыхум блигъэкӏащ жыпӏэу, занщӏэу унафэ гуэр тепщӏыхь хъуну, абы щытмэ щхьэусыгъуэ гуэр иӏэнкӏэ хъун, къакӏуэ нэмэзым гъусэ дищӏыну. Ара? Ауэ ичындыри иригъэкӏыу щытмэ, мис абдей къыбгуроӏуэ ӏуэхур зытетыр. Ауэдэ ахъшэмрэ жэсыми я ӏуэхур. Ара кърагъэкӏар? Е, сэ сщӏэрэ, зы махуэм и нэмэзыр, зы махуэ зы жэщым и нэмэзыр имыщӏыныра? Е зэзэмызэ ищӏу, зэзэмызэ имыщӏу мис ауэдэу щытыныра? Е зэи имыщӏыхэныра? Мис ауэдэу ӏэджэ къокӏ а нэмэзыр умыщӏын жыхуиӏэр. Икӏи нэхъ зыхуэхьыпхъэр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм жиӏар зэи зымыщӏыхэращ. Цӏыхум зэикӏи е джумгьэм мыкӏуэу, е тэрауихьэм мыкӏуэу, е гьидхэм мыкӏуэу, мис ауэдэу нэмэзым къызыфӏэмыӏуэхухэ, пэж дыдэу мыбы ӏиман гуэр бгъэдэлъу пӏэрэ, муслъымэнагъэм щыщ зыгуэр хэлъу пӏэрэ жыуигъэӏэ. Мис абы нэхъ хуэхьыпхъэщ жаӏэ а щӏэныгъэлӏ нэхъыбэм, а мыдрей нэхъ мащӏэм жаӏар. Итӏанэ джаур мэхъу, диным йокӏ. Жыхуаӏэм кърагъэкӏар абы ӏэмал имыӏэу дунеягъэкӏэ зы унафэ гуэр трагъэщӏэну аракъым, жаӏэ. Атӏэ нэмэзым и ӏуэхур зэрышынагъуэр къыгурагъэӏуэн папщӏэ. Нэмэзым и ӏуэхур зэрышынагъуэр ахърэткӏэ. Мис ауэдэу дунеягъэкӏэ абы ухуэмысакъымэ, ахърэткӏэ джауру Алыхьым и пащхьэ уихьэжынкӏэ хъунущ, жаӏэу, мис абы нэхъ хуэхьыпхъэщ. Ара Ибн Къудами щӏэныгъэлӏ иным рахьимэхуллах щӏыжиӏэр. Игъащӏэм жи, къэхъуауэ тщӏэкъым. Нэмэз зымыщӏу дунейм тета цӏыхур дунейм ехыжу щытмэ, ар ямыгъэпскӏыу щӏалъхьауэ, е жэназы трамыщӏауэ, е муслъымэнкхъэхэм щӏамылъхьауэ, е мыкӏэ къыщӏэнахэм мыбы и мылъкур фэ къэфщтэну фхуиткъым жраӏауэ. Е сэ сщӏэрэ фи нэчыхьыр къутащ, нэчыхьыр къэгъэщӏэрэщӏэжын хуейщ, жаӏауэ. Нэмэз зымыщӏ куэди щыӏа пэтрэ. Ауэ ар джаур дыдэу щытатэмэ, а псори къикӏынут я ӏуэху. А псори къикӏынут. Ара? Аращи, зыхуэхьыпхъэр ахърэтым теухуауэ шынагъуэщ, жаӏэу мис ауэдэу нэхъ абы пхухуэхьыну. Адэкӏэ иджы нэмэз зыгуэрым ищӏым, а еплъыкӏэ нэхъ ткӏий къыхэпхар. Джауру унафэ тепщӏэну мис ар уахуэмыубыду а еплъыкӏэм утет. Ауэ пыухыкӏауэ зы цӏыху гуэрым уэ уджаурщ жыпӏэу, джаурыгъэ илэжьауэ щытми, уэ уджаурщ жыпӏэу жепӏэну ухуит. Ухуиткъым аитӏур зэщхьыр. Цӏыхум джаурыгъэ илэжьу щытмэ, джаур хъуауэ аракъым. Аитӏур зэщхьэщыкӏауэ щытщ. И ӏуэхур зэгъэщӏэн хуей, сыт къызыхихар? Щӏэныгъэншагъэм къыхиха, е нэгъуэщӏ зыгуэру зэпкъриха, е зэблэшауэ бгъэдалъхьа. ӏэджи мэхъу, мис ахэр хэт зэхэзыгъэкӏыр? Ахэр зэхэзыгъэкӏыфынур цӏыху къызэрыгуэкӏра, атӏэ щӏэныгъэлӏ къулыкъу гуэр бгъэдэлъу ӏуэхум хэплъэфыну, зэхигъэкӏыну, мис ауэдэ гуэр бгъэдалъ, ауэдэ гуэр бгъэдэлъу щытым и дей яшэри, мис ар къопсэлъылӏэ. Мис абы зэхегъэкӏ и ӏуэхури, итӏанэ унафэ гуэр тращӏэ. Тэмэм? Ар зэщхьыр мис а Джэхьмия жери щыӏаӏэ сектэ гуэр. Джэхьмит жаӏэу фрихьэлӏа хъун. Мис ахэм Аллаху Тэхьэлам сифэти иӏэкъым. А и цӏэ жиӏэу къакӏуэхэри ар икӏи абыхэми нэгъуэщӏ къарыкӏыр. Цӏэи сыфэти иӏэкъым жаӏэу мис апхуэдэу ӏейуэ ткӏийуэ бгъэдохьэ ӏуэху. Мис абы теухуауэ ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэр джаурщ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ауэ ара пэтрэ хэхауэ мис мыуэдэм ауэдэ еплъыкӏэ иӏэщи, мыр джаур хъуащ жаӏэу игъащӏэм зыми жраӏакъым. Мес имам Ахьмэд рахьимулла къащти, ар япэщӏэтауэ щыта абыхэм. Ауэ хэхауэ зыгуэр щхьа джаурщ жиӏауэ къыхэщ. Ибн Таймия рахьимулла лӏо жиӏэр, сэ жи, нэхъыбэ дыдэу нэхъ сызыщыщтэхэм ящыщщи, икӏи цӏыхухэм яхуэзымыдэхэм сащыщщи, зыгуэр цӏыху хэха гуэрым джаур хужаӏэныр жери, е фасикъ хужаӏэныр. Ауэдэ жьэ цӏыхум иӏэ щыхъур и ӏуэхур зэхэкӏыпа щыхъуам и дежщ, жери, и ӏуэхур зэхэкӏыпа щыхъуам и дежщ. Аращи, цӏыху зэ Зэрымуслъымэныр зэхэкӏа хъуа иужькӏэ а муслъымэнагъэр абы къытепхыну мыбдеж щылъ джаур псалъэр хуэмыфащэу ар абы езыпэсам теухуауэ дауэ къакӏуэр? Уи дей къигъэзэжынущ, жиӏэ, тӏум яз джаур ирихъуну абы. Тӏэ сыт узезыхуэр? Ущыуэрэ джаурым муслъымэнкӏэ уеджэм нэхъыфӏщ. Ущыуэрэ муслъымэным Джауркӏэ уеджэ нэхъ. Мис ари зы лъэныкъуэ. Мыдкӏэ сыт жытӏэну дызыхуейр? Жытӏэну дызыхуейр уэ езым уи щхьэ теухуауэ джаурыгъэ гуэр цӏыхум илэжьу плъэгъуа, дэплъэгъуа зыгуэр. Ар Уэ уи ӏуэхуж. Сэ абы зыгуэр дэслъэгъуащи, сэ псалъэм и хьэтыркӏэ абы нэмэз тесщӏыну е нэгъуэщӏынукъым жыпӏэу зыгуэру удекӏуэкӏыну уэ ухуитщ, уи щхьэ теухуауэ, зыми ухигъэзыхь. Ауэ ар цӏыхухэм яхэпхьэну, къепхьэкӏыну ухуиткъым. Абы и ӏуэхур нэгъуэщӏ. Ауэ унафэ пщӏыну зымикӏи хуитыныгъэ къуита. Ар зы етӏуанэрауэ, нобэ зыгуэр зэхэпха щхьэкӏэ пщэдей цӏыхум нэгъуэщӏ жиӏэжынкӏэри хъун, хущӏегъуэжынкӏэри хъун, тобэ къихьыжынкӏэри хъун, нэгъуэщӏынкӏэри хъун. Нобэ зэхэсхащи, ауэдэуи лӏэжащ ар жыпӏэу Ар икӏи шынагъуэ. Ауэ нэхъ пэжри, нэхъ тэмэмри сыт мыбы теухуауэ иджы иужь дыдэм жытӏэжынур? Цӏыхухэм нэмэз ямыщӏмэ, нэмэзым хуэмысакъымэ, джаур фохъу, диныншэ фохъу, яжедмыӏэмэ, нэмэзыр къафӏэӏуэхунукъым. Щӏыжыпӏын щыӏэкъым. Атӏэ а нэмэзыр умыщӏыным е а нэмэзыр пщӏыным утезыгъэгушхуэу, е умыщӏыным ущигъэшыну ӏуэхугъуэ куэд ӏей щыӏэ, джаурыгъэм унэмысу. Узезыхуэр сыт абы унэсыну? Япэрауэ, нэмэзым и фӏыгъуэм теухуауэ ӏэджи щыӏэ. Етӏуанэрауэ, нэмэзыр умыщӏмэ узыгъэшыну куэд ӏей щыӏэ. Мис ахэр къэгъэсэбэп. Мыдрейм унэмысу. Итӏанэ зы хьэдис къэтхьын мыбдежым дей ди ӏуэхур къыбгуригъаӏуэ. А хьэдисыр къэзыхьари, къыхэзыхари икӏи нэхъ къэзыгъэсэбэпари икӏи мис иджысту ди зэманым псэуа щӏэныгъэлӏышхуэ, хьэдис щӏэныгъэлӏ Шейхъ Насруддин аль-Альбани рахьимахуллах. Лӏо жиӏэр. Мыдэ хьэдис щыӏэщ, хьэдис пэж. Бегъымбарым алейхи салату уассалам жиӏащ. Къимэт махуэм и дей муслъымэнхэр жыхьэнэмэм къелыр. Я пӏэ итӏысхьа иужькӏэ, зыми зы щхьа мыгузэвэжу мис ауэдэ хъуа иужькӏэ. Мис ауэдэм и деж мы дунягъэм щытетым щыгъуэ е щытетым и дей цӏыхур зы хьэкъ гуэр теухуауэ, и къуэш муслъымэным и хьэкъ гуэр теухуауэ нэгъуэщӏым зэредауэмрэ нэхъ ӏейуэ жи, абырэ нэхъыбэжу муслъымэнхэр я Тхьэм едауэу щӏадзэнущи, я къуэш, я къуэш муслъымэнхэу жыхьэнэмэм къыхэнахэм теухуауэ жери. Мис ауэдэу щӏадзэнущ. Лӏо жаӏэнур, Я Рэббэна, уа ди Тхьэ, моуэдэу ди къуэш нэмэз къыддащӏу щыта, нэщӏи къыддаӏыгъыу щыта, хьэжи къыддащӏа, мис ахэр жыхьэнэмэ мафӏэм хэбгъэхьащ, жаӏэнущ, хьэ къыхэбна. Абдежым де Аллаху Тэхьэлам къажриӏэнущ, Фыкӏуи, фцӏыхуу хъуар къыхэфшыж, жиӏэнущ. Фыкӏуи, фцӏыхуу хъуар къыхэфшыж. Кӏуэнухьурэ къацӏыхужынухьэщ мо я сурэтхэмкӏэ. Къызэрацӏыхужынур я нэкӏухэр мафӏэм исыну нэмэз зыщӏу дунейм тета. А я нэкӏухэмкӏэ къацӏыхужынущ. Языныкъуэхэм я мафӏэр я лъэдийм къэсауэ, языныкъуэхэр я лъэкӏэным де къэсауэ. Мис апхуэдэу цӏыху куэдей къыхашыжынущ. Къыхашыжа иужькӏэ жаӏэнущ, я Рэббэнэ къызэрыджепӏам хуэдэу къыхэтшыжащ, жаӏэнущ. Итӏанэ къажриӏэнущ Аллахь Тэхьэлам. Фыкӏуи, иманым щыщу динар и хьэлъагъ, зи гум илъыр къыхэфш, жиӏэнущ. Иман и хьэлъагъыу зи гум динар и хьэлъагъыу зи гум иман илъ къыхэфшыжынущ. Кӏуэнухьурэ куэдей къыхашыжынущ. Зыри къыхэднаӏым къыджепӏахэм щыщу жаӏэнущ. Фыкӏуи динар ныкъуэ и хьэлъагъ иманым щыщу зыбгъэдэлъыр къыхэфш жаӏэнурэ кӏуэнурэ куэдей къыхашыжынущ. Зыри къыхэднаӏым къыджепӏахэм щыщу жаӏэнущ. Мис апхуэдэурэ Зэррэ хуэдиз, зэррэ нэхъ цӏыкӏу дыдэу щыӏэрэ, ауэдиз фӏэкӏа иманым щыщу зи гу имылъыр фыкӏуи къыхэфшыж жыхьэнэмэм жаӏэнурэ къажриӏэну Аллахь Тэхьэлами кӏуэнурэ къыхашыжынущ. Мис ар зи фӏэщ мыхъум жи мы къэзыӏуэтэжым жеӏэ, мы аятым кърырекӏ, Аллаху Тэхьэлам зыми лей ирихкъым. Я нэхъ ӏуэху цӏыкӏу дыдэм ехьэлӏауэ зыми лей ирихкъым. Псапэ ищӏауэ щытмэ, Алыхьым ар хуигъэбэгъуэнущ, и псапэр икӏи къритыжынущ. Иужькӏэ жаӏэнущ, Я Рэббэна, къыхэтшыжа псори икӏи жыхуэпӏахэр. Зи гум фӏы илъ зэщэрэ хъер гуэр зылэжьа, хъер гуэр зыбгъэдэлъ зыри къыхэнакъым жыхьэнэмэм жаӏэнущ. Итӏанэ Аллаху Тэхьэлам жиӏэнущ, Мэлэӏичхэри шэфэӏэту къэуващ. Бегъымбархэри шэфэӏэту къэува, муслъымэнхэри шэфэӏэту къэува. Мис абы ипкъ иткӏи мыуэдизыр къыхэкӏыжа, иджы къэнар Архьэмур-Рахьиминыращ, жиӏащ. Хэт? Гущӏэгъу зыщӏхэм я нэхъ гущӏэгъущӏ езым ищӏэнура акӏэ къэнэжар икӏи мис абдежым де зэ хэӏэбэну е тӏэу хэӏэбэнущ. Хэӏэбэнурэ жыхьэнэмэм игъащӏэм хъер зыри ямылэжьауэ, мафӏэсахуэ хъужауэ къыхихыжынущ жыхьэнэмэм. Мис ар къахьынурэ зыщӏыпӏэ дей щагъэтӏылъыну. Ягъэтӏылъа иужькӏэ псы тракӏэнурэ, мыдэ зы къэкӏыгъэ гуэрым ирегъэщхь псынщӏэу къэкӏ гуэрым. Мис апхуэдэу къэхъужыну, мис апхуэдэу я фэ къихьэжынущ жери икӏи мис апхуэдэу къыхощ. Ауэ я пщэхэм дей, я пщэм тету, мыхэр Аллаху Тэхьэлам къиутӏыпщыжахэращ жиӏэу. Гьутэкъаӏуллах жери. Къыжраӏэнущ абыхэм иужькӏэ, фихьэ жэнэтым, дунейм сыт фыщӏэхъуэпсу щытми икӏи фи нэ къызыхуикӏыу хъуар Алыхьым къывитыну, а фи нэ къызыхуикӏым хуэдизи аргуэру къыщӏигъунущ жерикӏ. Мис абдеж жэнэт ӏыхьлыхэм мыхэр Алыхьым къиутӏыпщыжахэрэ зыри фӏы ямылэжьауэ къригъэкӏыжи жэнэтым къригъэхьыжащ жаӏэнущ. Мобыхэм икӏи, я Алыхь, я ди Тхьэ, зыми йомыта, зыми хуомыщӏа, дэ къытхуэпщӏащ, жаӏэнущ. Зыми хуомыщӏа, дэ къытхуэпщӏащ, жаӏэнущ. Икӏи ара зэрыщытыр икӏи зыми хуамыщӏа, къыхуащӏакъым. Ауэ Аллаху Тэхьэлэ къэпсэлъэнурэ абы нэ нэхъыфӏыж гуэр икӏи фхуэсщӏэнущ, жиӏэнущ. Сыт абы нэ нэхъыфӏыжу щыӏэр? Щыжаӏэкӏэ, си арэзыныгъэращ. Арэзы сыхуэхъупэну, зэи икӏи сыкъыхуэмыгубжьыну, жери. Ара хьэдис. Мис а хьэдисыр хьэдис пэж. Аль-Бухари Муслимрэ я къаӏуэтэжа хьэдисхэм хуэдэ къабзэщ и къаӏуэтэжыкӏэр икӏи зэщэрэ гъуэгухэр икӏи. Къикӏыр абы нэмэз зымыщӏа къыхэкӏыжыну. Джауру щытатэмэ къыхэкӏыжынут. Къыхэкӏыжынутэкъым. Джаурыр дин зыбгъэдэмылъар, диным. Диным щыщу зи гум зыри имылъа зэи къыхэкӏыжынукъым жыхьэнэмэм. Ауэ мис мыр жеӏэ Шейхъ Аль-Албани рахьимахулла, мыр зэраӏэщӏэкӏар, мы хьэдисым гу зэрылъамытар согъэщӏагъуэ жи куэдым. Мыбы зыхегъэкӏыж жи псорикӏ. Мыбы занщӏэу и нэгу къыщӏелъхьэ ӏуэхур зытет. Ауэ зэрыжытӏауэ, нэмэз цӏыхум имыщӏам икӏи къелынущ. Жыпӏэ хъуну, Алыхьыра зыщӏэр къелынум икӏи къемылынум икӏи. Мис а хьэдису джаурыгъэ елэжь жызыӏэхэм. Мис ар къызыхуахьар сыт щӏэныгъэлӏ? Цӏыхум нэмэз имыщӏу щытмэ, щӏимыщӏми щхьэусыгъуэ имыӏэу щытмэ, абы и ӏуэхур гува щӏэхами а джаурыгъэм хуэкӏуэнкӏэ хъунущ жаӏэ. Сыт уи щхьэусыгъуэ нэмэзым? Къыбгурагъэӏуа нэмэзыр зиӏысыр икӏи зэрыфэрдыр икӏи абы и ӏуэхур зэрыткӏийри нэгъуэщӏыр икӏи сыт акӏэ щӏумыщӏыр? Акӏэ щӏумыщӏыр зыгуэр щыщыӏэжара мыбдежым дей? Мис ар абы хуэкӏуэнкӏэ хъунущ жаӏэ. Аращ щӏыжиӏэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а джаур псалъэр икӏи къыщӏигъэсэбэп. Мыуэдэ хьэдис щыӏэ пэтрэ жи. Мыр икӏи нэгъуэщӏхэри щыӏэ пэтрэ, ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэхэм мурджиӏэкӏэ йоджэ жи языныкъуэхэр. Лӏо мурджиӏэм къикӏыр? Зэхэфха мурджиӏит жаӏэу. Ауэ мурджиӏэхэм я еплъыкӏэмрэ мырэ сыт зыхуэӏуэхур? Мурджиӏэхэр зиӏысыр нэхъ зэпкърыхауэ жытӏынщи, Шехристани жарикӏи мис а сектэхэр тепсэлъыхьу щӏэныгъэлӏ гуэр щыӏэ. Абы лӏо жиӏар? Мурджиӏэ псалъэ тӏууэ къагъэсэбэп. Зыр бидгьэ ӏыхьлыхэм, бидгьэ зылэжьхэм яхэт мурджиӏэ, мыдрейр ахьлу суннэм яхэт мурджиӏэ жерикӏ. Дауэдэу ар? Бидгьэ зылэжь цӏыхухэм яхэт мурджиӏэхэм абыхэм псом нэхъапэр цӏыхум и гум ӏиман илъынращ жаӏэ. Уи фӏэщ хъунра? Абы иужькӏэ сыт илэжь, уэдэ гуэныхьи къэхь, уэдэ фарди умыщӏэ, уи ӏиманым зыкӏи зэран хуэхъунукъым, жаӏэ. Мис ахьэра мурджиӏэ дыдэр. Мыдрейуэ ахьлу суннэм хэтхэр ӏиман псалъэмрэ мыдрей лэжьыгъэ цӏыхум илэжьымрэ зыщхьэщах. Цӏыхум и гум илъыр зыщ, мыкӏэ илэжьыр нэгъуэщӏщ, ауэ Аитӏур зэгъусэн хуей, цӏыхум си гум илъ, си гум илъ жиӏэкӏэ зэфӏэкӏым, атӏэ а и гум илъыр жиӏэн хуей, акӏи зэщӏрыхигъэхъуэн хуейщ, жаӏэ. Мис ар ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэ, зиӏэр хьэнэфий щӏэныгъэлӏхьэра. Мис ар мо ипэ ит гупым тӏэкӏукӏэ, тӏэкӏукӏэ зэрещхьым щхьэкӏэ, и жыӏэкӏэ, и бгъэдыхьэкӏэ тӏэкӏу зэрещхьым щхьэкӏэ, абыхэми мурджиӏэ къыфӏащри ежьэжа хьэнэфийхэм. Ауэ дауикӏи а псалъэр абы яхуэфащэкъым. Псалъэм зыкӏэрыпщӏэн хуей, атӏэ зыкӏэрыпщӏэн хуейр и купщӏэра, и купщӏэра. Езыр псори къыздежьэжыр мыр а ӏиман псалъэм къикӏрази, Иужь дыдэм ар жытӏыжын. Япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм, адэ нэхъ ипэӏуэм щыӏахэм, имамхэм ӏиман псалъэ щы къокӏ жаӏэу щыта. Цӏыхум и гум илъ, и бзэмкӏэ жиӏэр, и ӏэпкълъэпкъкӏэм илэжь. И ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжь. И гум илъ, и бзэм жиӏэ аитӏур зэгъусэн зэрыхуейр, ар шэхьадэ жиӏэр щытым щыгъуэ жытӏа. Ауэ а лэжьыгъэ акӏэ къыпытыр икӏи абы щыщыпэ, щымыщыпэ. Мис абы теухуауэ акӏэ еплъыкӏэ ӏэджи щыӏэ. Хъариджит, хъэуаридж зыхужаӏэ муӏтэзилэхэм Мыдкӏэ цӏыхум илэжь лэжьыгъэхэр ӏиманым щыщыпэщ, жаӏэ. Абыхэм ящыщ зыгуэр цӏыхум къигъанэу щыщытмэ, ӏиманыр фӏэкӏуэдащ, жаӏэ, диным икӏащ, жаӏэ. Хъэуариджхэм икӏыпащ, жаӏэ, диным джауркӏэ уоджэ апхуэдэ цӏыхум. Сыт къигъэнауэ щыщытми. Ауэ муӏтэзилэхэм лӏо жаӏэр. Диным йокӏ, ауэ ислъам диным йокӏ, ауэ джаурыгъэм хыхьэкъым, жаӏэ. Я зэхуакум къыдонэ. Дауэ ар? Яни, джауруи пхужыӏэну, быщтымэ и гум илъ, нэщӏыр и бзэм жеӏэ. Мыдрейуи пхужыӏэну, быщтымэ сыт? Муслъымэнуи пхужыӏэну, абы щытмэ мыдрейр къыхуэтщ. Тӏум я зэхуакум дэтщ, жаӏэ. Ещанэр а мурджиӏэ зыхужытӏахьэра, мис ахэр. Цӏыхум и гум илъ къудейуэ щыту щытмэ, а иманыр зыри имылэжьу щытми икӏи адэкӏэ зыри къыпымыту щытми, зыри къыфӏэмыӏуэхуми, дауэду дунейм тетми икӏи къелынущ ар жаӏэ. Къелыну. Ещанэр Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я еплъыкӏэращи, ахэри мис ауэдэу тӏэкӏу зэщхьэщокӏ. Ахьлу Суннэ уал Джэмаам лӏо жаӏэр лэжьыгъэр хэтын хуейщ жаӏэ, лэжьыгъэр щыӏэн хуейщ жаӏэ. Ауэ зыгуэркӏэ зыгуэр къигъэнауэ щытмэ, абы цӏыхур джаур ирихъум, атӏэ фасикъ ирихъуращ жаӏэ. Мис ауэдэу а хъариджитхэм, муӏтэзилитхэм ткӏий зэращӏам хуэдэу ягъэткӏия, мыкӏэ мурджиӏэхэм зэрагъэлэлам хуэдэуи ягъэлэлакъым. Ауэ ахэри тӏэкӏу щхьэщыкӏа Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр. Нэхъыбэр зытетыр иман псалъэм а лэжьыгъэр хэтыпэура. Ауэ имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах зытетыр иман псалъэм а лэжьыгъэр хэмыту аращ. Иман псалъэм къиубыдкъым жи лэжьыгъэр. Ауэ я, я купщӏэкӏэ, я мыхьэнэкӏэ псори зытохуэж. Зыгуэркӏэ зыгуэр къигъэнауэ щытмэ, джаур зэрымыхъум теухуауэ псори икӏи зытохуэ, атӏэ зэрыхъур сыт? Фасикъ. Къэнэжыр сыт? Къэнэжыр жыӏэкӏэ къудейкӏэ зытемыхуауэра, я купщӏэкӏэ зытохуэ. Тэмэм? Имам Абу Хьэнифэ лэжьыгъэхэр иманым щыщкъым жиӏамэ, лэжьыгъэхэр къыпфӏэӏуэхун хуейкъымэ, уи гум илъ къудеймэ псори зэфӏэкӏ жиӏакъым. Зэфӏокӏ жиӏакъым, мо мурджиӏэхэм хуэдэу. Тэмэм? Аль-Кашмири жерикӏи щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр Индиемкӏэ щыщ. Арам иджыту зи псалъэ жытӏахэр. Лӏо жиӏэр абы. Псалъэ Езы псалъэм зыкӏэрыпщӏэн щыӏэщ, атӏэ и купщӏэращ псори зэлъытэжар. И купщӏэкӏэ псори дыщызэтехуэкӏэ цӏэ лей къыщӏытфӏащын щыӏэщ. Дэ мо мурджиӏэхэм драгъэщхьу щытмэ, жи, дэри икӏи мыдрейхэр хъэуариджхэм едгъэщхьыфынущ. Ауэ абы сыткӏэ дыхуейщ зыр зым цӏэ фӏэтщыжыныр. Дэри лей къыдэвмых, фэри лей фэтхынукъым. Ара? Къыфтедгъэхьэлъа нобэ, ара? Дерсыр хьэлъэтэӏэ? Хьэлъэт. Ауэ хьэлъэми абы дыхуей мыхьэнэшхуэ зиӏэ гуэру щытщ мыр дыхуэныкъуэу. Ауэ зэ зэхэтхкӏэ зэфӏэмыкӏынкӏэ хъуну ар. Мис мы ебгъэтхахэм тӏэкӏу федэӏуэжми, нэгъуэщӏыпӏэ деж зэхэфхыжу щытми нэхъ къывгурыӏуэну мыбы и ӏуэхур. Ара фызыщӏэупщӏэн щыӏэ зыгуэр? Цӏыхухэр щымыупщӏэм и дей е псори къыгурыӏуауэращ жаӏэ, е зыри къыгурымыӏуауэращ жаӏэ. Хъэуариджыр куэд бжыгъэм итура, зыр хъариджи, хъариджи жиӏэу щытмэ, икӏа, хэкӏа, щӏэкӏа жура. Зыхэкӏа зэрыкӏар динра. Ар хьэдисми къыхощ, диным йоцӏэфт ахэр шабзэр щӏыпӏэ еуэу щытмэ, зэрыкӏуэцӏрыцӏэфтым хуэдэу жерикӏи. Ауэ ицӏэфту диныншэ дыдэ хъуура, джаур хъуура, хьэмэрэ джаурхэм ещхьу зыгуэр ялэжьура, джаур дыдэ мыхъум икӏи абы теухуауэ зытехуэ щӏэныгъэлӏхэр. Нэхъыбэм ахэр джаур хъуащ жаӏэ, мес Алий радиаллаху анху къыпэщӏэувэжахэр. Мис абыхэм теухуауэ еупщӏат Алий. Мис апхуэдэу къыппэщӏэувэжа хъариджитхэр ахэр джаур жарикӏи. Дауэ зэрыджаурыр жиӏа? Джаурыгъэм щышынэу ящӏуращ жиӏа абы ящӏэ къомыр. Дэ мунафикъ ахэр жиӏат. Икӏи мунафикъым жиӏа, мунафикъхэм ауэдиз нэмэз абыхэм зэращӏым хуэдэу ящӏым жиӏа, мохэм я гугъэу егъэлеяуэ ящӏ. Дэ хэт ахэр? Ахэри ди къуэш жиӏа, ауэ щыуахэура? Лей зэрахьуращ жиӏа я щыуэныгъэм къыхэкӏыу. Ара абы я хьукумыр, ауэ я ӏуэхущӏафэ сыт жыпӏэу щытмэ, нэхъыбэ дыдэу ахэр къызэрыхэщым мис мы нетӏэ къыхэдгъэщарэ цӏыхум гуэныхь гуэр илэжьауэ щыту щытмэ, а гуэныхьымкӏэ диным йокӏ зэрыжаӏэр зыху. Йокӏри, джаур мэхъури, джаурым хуэдэу ухущытыну. Джаурым зэрыхущытым хуэдэ къабзэу ухущытынущ жаӏэ. Ар зы, абы ипкъ иткӏэ зыщӏэрэ къэралыгъуэм, къэрал тетым зыгуэр, зыщӏыпӏэ деж щыуагъэ гуэр ялэжьауэ щытмэ, ар ямылэжьынкӏи ӏэмал иӏэкъым. Щыуагъэншэ хъуӏым цӏыхур-тӏэ, ара? Аращи, хуит мэхъу. зыпэщӏэсэну икӏи къэралым щэрэ езэуэну икӏи. Мис ар, мис аитӏумкӏэ нэхъ къыхощ а хъариджит жыхуаӏэхэр. Мыдей сыт? Нэмэз зымыщӏым икӏам теухуауэ Аращ, тепсэлъыхьащ. Дэ куӏейуэ къыщӏэдгъэлъэри, щыгъупщэжара хъун. Псори ара зыхуэкӏуэжра нэмэз зымыщӏыр джауру щыщымыткӏэ, муслъымэну ара Алыхьым жиӏэу щытмэ. Щымуслъымэнкӏэ абы муслъымэн хуэдэу удекӏуэкӏын хуейуэра. Ара нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Дэри Алыхьым псапэу къыдитыж. Саллаллаху уассалам аля набийна Мухьэммэд.